Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Ako ste kao ja i Vrt vam je poludio ove godine pa vam rađaju krastavci kao nikada, znate o čemu pričam. Veliki su, zreli i jednostavno ih više ne možemo pojesti svježe koliko god se trudili. Baciti ih je šteta, pa sam odlučila da ih ukiselim na jednostavan domaći način bez puno filozofije. U ovom videu pokazujem kako da sačuvate višak krastavca i uživate u njima i kad sezona prođe. Ranije sam vam pokazala kako pripremam malu teglu, a danas vam donosim recept za kiseljene od tegle od 3 kg. Ostanite sa mnom do kraja videa jer vam dajem savjet kako da vaši kiseli krastavci ostanu čvrsti, prskavi i da ne omekšaju, baš onako kako treba da budu. Za početak dobro operite i posušite krastavce. Ja sam mislila da će mi biti dovoljno 4 komada, ali na kraju sam ipak dodala još 2. Osim krastavica bit će nam potrebno sljedeće: 5 komada bijelog luka, 3 kašike soli, 2 kašike šećera, 250 ml sirćeta 9%, par grančica svježih kopra i topla prokuhana voda. U šerbi prokuhajte pola litre vode. Kada prokuha, ostavite ju da se ohladi, ne potpuno, nego da bude topla. Zatim isiječemo krastavce. Vi ih možete isteći na kolutove, ali meni je jednostavnije ovako. Na dno tegli stavljam svježi kopar i bijeli luk. A zatim redam krastavice. Pokušajte ih stisnuti što je više moguće.
kada smo poredali krastavice, dodajemo i šećer, so i sirće. Dodala sam i 5-6 komada bibera u zrnu. Zatim u krastavice dodajte i ohlađenu prokuhanu vodu, tako da sve krastavice budu potopljene u vodi. Ovo su moje krastavice od prošle godine pripremljene na isti način. Sve je na kraju do pravog omjera sirćeta i vode. Ako je odnos vode i sirćeta dobar, krastavci će ostati čvrsti, neće se kvariti i dobit će onaj pravi osvježavajući kiseli ukus. I to je to. Teglu na kraju dobro zatvorite i ostavite krastavice na mračnom i hladnom mjestu. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se video dopao, lajkujte, ostavite komentar i podijelite ga sa nekim kome bi ovaj recept mogao da koristi. Vidimo se uskoro s još domaćih recepata. Prijatno i sretno pravljenje zimnice.